Además de su belleza y riqueza medioambientales, la Sierra de Gata guarda en uno de sus rincones más recónditos un tesoro cultural tan intangible como valioso. Se trata de un tesoro lingüístico que se oye y se habla desde hace siglos en 3 pueblos del Valle del Jálama. La fala, una lengua particular de este valle del noroeste extremeño, que ha logrado pervivir gracias a sus habitantes, quienes generación tras generación lo han usado y transmitido a sus descendientes. Hoy es sin duda un inestimable ejemplo de la riqueza que aporta la diversidad a nuestra cultura. Sempre me gustó dormir a Rocío en o tempo bo y en noite sin frío. A lo largo del tiempo han sido muchos los artistas que se han acercado a este tesoro lingüístico para servirse de él en sus creaciones. Con colchón de fieitos y sin cabeceira, un barrendo basta pa desmairugar y delio recencio. Es lo que ha hecho el cantautor Miguel Ángel López Naharro. Este profesor ha musicado un poema anónimo escrito en fala. Haciendo un repaso por la realidad lingüística de Extremadura y también de la península ibérica en general, pues vi que no solo existió poesía en Castúo, con Gabriel y Galán y con Chamizo, sino que había una zona muy localizada de estos 3 pueblos que conocemos todos, San Martín de Trevejo, Eljas y Valverde del Fresno, que tenían una peculiaridad lingüística muy acusada, ¿no? No era portugués, no era leonés, no era castellano, y bueno, pues busqué en todas las posibilidades de documentación que podía encontrar, y me llamó la atención este poema, que es anónimo, que no se sabe exactamente quién lo escribió, que ha salido recogido en pequeños folletos de allí, de aquellos pueblos, fundamentalmente de San Martín de Trevejo, y simplemente le puse música. O sea, yo no he hecho tampoco gran cosa, le puse música y eso sí, lo grabamos en un disco y luego ya se ha recogido aquí también en la antología. E os sapos e as ras e os grilos e os perros 6 conciertos dan de alegría son meus, a que agora canta un sapo verdade, a que un grilo taita caleivos da gai. Porque una lengua solo existe de verdad cuando vive en la memoria y la imaginación de quienes la hablan. Cuando fluye a través de las generaciones, inspira a los artistas y forma parte de su quehacer diario. Por eso bien puede decirse en estos 3 pueblos del Valle del Jálama que su lengua materna, la fala, es una lengua viva y llena de futuro.